khwv khwv na, tam sim tag kis no kuv pluas tshais muaj dab tsi kuv qhia nej saib. Pluas tshais ces muaj ib qho nqaij tsuav no, muaj lub qhob noom no, lub thib ob lub qhob noom no, lub thib peb ib qho qhaub cij no, thib plaub ces lub txiv tsawb, thib tsib ces kuv thaiv coffee xwb. Ces kuv noj tshais li no xwb na, kuv noj tshais na, tsis muaj dab tsi noj, noj tshais ces noj li no xwb na. Kuv pluas tshais, pluas tshais noj xwb tiag. Ib hnub noj txawv ib yam, tab sis hnub no ces muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, tsib yam li no xwb hnub no. Ces xub noj yam no thiab yam no, ob yam no ua ntej, ob yam no tau mam li noj li yam na. Pluas tshais ces noj li no xwb tiag, tsis muaj dab tsi noj. Koj noj li yam los koj tsis muaj dab tsi ces kawg noj li no xwb tiag. Ces pluas su ces kuv mus saib kuv pluas su muaj li cas na. Saib kuv pluas su rau nej. Kuv hoob li kuv muaj cov no yog kuv cov ntaub ntawv, kuv cov ntaub ntawv nrhiav khoom ua hauj lwm. No yog kuv lub hnab su, no kuv lub rhaub zaub mov noj. Kuv hnab su ces muaj dab tsi, ib tawg nqaij, kuv tus ntxhais ua, ces ib tawg mov, ces ib qho ntxiv uas maj kiab tsuav, ntxiv ib lub txiv tsawb thiab xwb, tas li xwb tiag kuv tais pluas su na. Tsis muaj dab tsi, pluas su muaj no thiab xwb tiag. Yog no yog kuv cov ntaub ntawv xwb. What? Done.